Ehón besi félai mui. Noóile be kore direct nala mazé zimma di félai. Betari guarantee, battery. Betari hóraf óiye besa no foribó. Betari loi ar duk fa no foribó. Betari nosto ói giyé, biyari fara fara kinto óiye de unore diya no foribó. Onorar lai endilla ekkán mekanik asé, onora ziyót zaile cánti faiba. Onora aijjar video gura saile buzi fariba. Betari bái moribálla ibá aijja noóile keliyar baijja báñgi felaiyum. Eki dima. Sudanir betari. Tore edin duk gori aní bazi. 3200 tiya dile tore endilla cánti no fare añí. Ibá loi za noóile keliyar besi felaiyum. Baijjar báñgi felaiyum dari. Ó bái, beci duk fai diya. Duk fai de, solar light dile, solar no dile, mane, solar diya óile to eta. Ó bái, betari ibá loi duk fai de hoilla hoi faro na. Ibá kini anile tui bái ena 2 mac cúndor gori zolle, e 3-4 mac ói giyé diya. Etur mazé 100 watt uddá solo laga di ham no ór. 50 watt dise ham no ó, 100 watt di ham no ó. Na fan soler, na gorom mazé fan solai farir, na light zoler. Kessú no zoler. Ibá noóile aijja besi felaiyum, noóile ibá honikka loi zai felaiyum beci mui. Etolla zai de. Tiya, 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 no bái, añí ehón zaiyum, ibá ehón besi felaiyum mui. Noóile ibá kore direct nala mazé zimma di felai. Yamma hate atara teng hali yamma kata fosimikke road gole diya. Yamma goi balami keri asé. Hon teng hali giya wa, aro ken teror teng hali atro sala ba na. Yamma da fano duan tu huzar. Er ta kutu din zai. Yamma da ko asé, migari shon jubai ko asé diya, yamma de. Yamma de migari shon jubai. Tui be kengor de battery fale bajja mari fela de na? Battery thik goro de ibare, battery thik goro, cúndor gori bani de. Tar mane ibá attú ar fela diya no foribo. No foribo, besi ke fela, ar tui no fela ke diya, ora 3000 ko tiya guna diya, buzo to. Há. Yamma migari shon jubai ya zai, ora daho bai, battery thik oibo. Hone ki? Há. Tole ke zai sa foribo de. Zai. Mor hotá duro bai, noile jibe kile, noile bhangi felaitam, noile ba, noile ti 1000 le, 1000. Bucchu te bai, 900 te dibe, zela to sale mai. Battery, battery. Guarantee de, battery. Ó bái, yar mazé battery thík gorá hoddé cúnco bái, duan honnán sinó na? Ji bái, mone. Honnán? Ye uzu uzu yana duan na? Ji. Ó mane battery eta thík gorá ói na, naki no, naki moskari gorá de bái? Na, na bái, tuáñra moskari gorí. Ói duan yan na? Beci bála de, migari beci bála de. Bála de, añí ekzon dahá de bái, noile añí beci bála de, তাহলে আমি বেশি জ্বালা তো ভাই, battery. Hóraf, hóraf battery gom goré de. E gom goré de, dafur de, yan naki duan na? Ó bái, yana. Beci gom ba. Bái, assalamu alaikum. Walaikum assalam wa rahmatullah. Tuáñr nam na bái Cúncu bái hoó de? Ji, ji bái, añár nam Cúncu bái hoó de. Tuñí ki battery thík goró de? Ji, ji, bála, bála. Ó, sóri, zaga tái ki bái tuñí? Ó, holo bái, battery bála beci duk goijjé, añí bála asar maitto sailam. Bucchu tuli de. Na, asar mane horibo, osubida nai, din dile hóraf óibo, ki añí gom gorí félai de, osubida nai. Tuñí engiri kiyólla ocánti diba, mui, ó, ki somossa óiye de, arekka buzo za, tuñí keén keén óiye de? Ó bái, ibá notun loiyí de. Ibá loiyí de 3 mac óiye. Foila 50 watt sola di, beci cúndor gorí sola faijjí. Yar fore saidde yala en goromor mazé na fan soler, na azi noile batti zoler. Ibá loi beci zotto duk fair. Okoman tuli de bái, foila beci félai to sailam. Ar ore nala loi zai félai sailam. Kene félai diba be, beci no foribo. Ar uggwá fua dahá diya de. Teng hali, ken teror bazarot zai, Hatalok sala bazar iyan tu. Kimmo rastattú fosim mikká zai. Cúncu bái duan honnán tole dahá dibo. Kintu hoddúr aiba de fua uggwá tu fusar goijjé dahá diye ya. Tuáñra oto dahá diye dile óile. To yala ede ibá loi añí honle cánti faiyum de ibá kengori hobo to tuñí. Osubida nai, den dile óbok, den dile hóraf óbok, battery ba zodi biyar age 5 bosór zodi bebohar goijjó de, oto dekile bútore zodi filot saf gori nosto óibo dekile ó. Yar mazé aiyére tuñí ekkore filot beggín noya bodoli diyére guarantee faiba. Maincé hobo de filot kengori bodoli de, osubida nai, filot bodoli fare. Yar mazé tuñí ekka tuáñr uggwá battery dehái. Ete iya, ibá gorí de soya. Soya, kono filot hóraf ói giyé de, ibá ehón gorí de soya. Ere bútore zal zal ói giyé de soya. Kono zal zal ói giyé de, endilla hóraf ói zagói de, ere zodi dine raite 24 gonta zodi tuñí AC di tákile, current di tákile, battery ibá ki no óibo, gom no óibo honodin. Etolla yián endilla zodi hóraf ói zagói, yián ekkore siri félai de félai ere arekkán noya sai, gom sai bodoli diya foribo, battery ibá gom óite. Sung, sung, kessú kessú maincé. Tóile bái, añár ibár mazé endilla óiye de falla. Tuáñr ibár mazé endilla óiye de. Toi añí tóile ibár guarantee faiyum? Guarantee faiba. 6 mac? 6 mac óile guarantee faiba. Accá, accá, thík asé bái, tuáñr hotá fúni añáttu beci kúci laiggé bái. Í hondilla kúci óibo bái, Allah rahmot gorouk bái, tuáñr óile mac asé ni Allah. Thík asé. Mogor ibár mazé hotá lagibo? Ó bái, ere to, ibá to bebohar beci óiye. Há. Añí ekkán mafi sai. Só sai. Ki ki somossa asé sai. Há, só sai. Osubida nai, tuáñr ibá kessú beci issá mal hóraf óiye dehá zar, hom issá mal gom asé de dehá zar de. Toi beggín hóraf óile thík gorá zaibo, kintu mazé háli ekkán hóraf óile thík gorá za, mazé eddúk hóraf óile thík gorá za, beggín thík gorá za. Ibár bútore tuáñr ibár mazé, na, na, añí tuáñr ekkán hotá hoó. Ibár bútore ekkán hóraf óiye, yián thík gorá zaibo. Yián thík gorá zaibo. Ó mare, óile to kessú kessú, arekkán hotá hoó, kessú kessú maincé 10,000 tiañ di, 20,000 tiañ di, dhoóñr cóñr betiri kiniyére, ek macor bútore honó ekkán asár tasár diyére, honó ekkán to zura zal goi zagói, betiri gura nosto ói zagói, betiri hodin emma. Accá, accá. E yián olla buli fir gura betiri besi fela fore, ere honó din rati acid bodoli di saile honó ham no óibo. Yián ibá kúliyére filot yián zetókka lagani óde, zetókka zura lagani óde, etókka betiri ibá gom no óibo. Yián olla eilla honó ekkán somosya, betiri beggín liyari fariba. Ar tuñí de bái YouTube mazé ham goró, tuáñr follower olla de ar subscriber olla, tuáñr viewer olla ekkán offer, tuáñr video saiyére ze honó maincé zodi añár duanot aibo, yá golla mane 20% discount asé. 20%. 20%. Yá, añár ibá mazé hoçé loiba diya? Tuáñr ibá mazé bái loiyum de, beci no, saf gori, saf gori filot beggín bodoli felaiyum, tiañ loiyum de 1200 tiañ. 1200? Ó bái, beci no bái, ekka goitte lage, kene bái? Hom mikká gori faro na? 3000 tiañ, 4000 tiañ betiri 1200 tiañ beci no bái. 1200 tiañ óile ehónor zobanar mazé ehóno beci no, tarfore añára bái gorib manúic no bái, ekka hom gori faro na, só na. Accá, tuñí hoçé di fariba? 1000 di fariba na? 1000 óile bái beci no óibo niya. Ó bái, to 1000 óile beci no óibo na óile. Accá, 700 diyo. 700 óile bái ekkán bái, yáttu hom no fariba? Yáttu hom aró hom no, accá, 500 diyo, to faro na ko. 500? Hé. E sab óile gorim. Cóñco bái, tuáñr zaga ziyánor nam asé yá, ji, yíanor thíkana gán to tuáñr lombor dunúwat kene gori hoi fariba na, ar viewers ókkol. 100% hoi faijjum, osubida nai. Añárar yíanor thíkana óilde Camp 13, Hatta Gastala bazar, ziyán niki Ruáingga bazar asé, Hatta Gastala bazar hoó de yían. Beci maincé sine de táibo. Ar duror duror, duror duror bái enot tákile ekka hom sinileyó Hatta Gastala bazar Camp 13 hoó de yían honnan hoile beggíne dahái dibo. To Hatta Gastala zibá asé, yíantu tin muattún foccím mikká ekkán dhúki bade ekkán samne mosjid asé, ar duita hoto duiyan óile farmasi duan asé. Yíanor bade ziyán niki ela glasor, endilla tibil bogera, ziyán niki mekanikor duan asé, duan yíanor mazé Cómsu báiyor duan honnane hoile dahái dibo. Ar añár WhatsApp nombor óilde, thíkanar modde na, onora to zodi aái no faro de dekíle, aite de muckil de dekíle, onora cómosya gán ziyán asé yían mobail gorí hoi faro fán, añí duan nombor dir, onora er mazé Imo asé, WhatsApp asé, direct call gorí fariba. Uggwá nombor óilde 01838834216. Ar uggwá nombor óilde 01610855246. Inor mazé zodi onora zugazug goille, ze hono time mazé onora añáre lot faiba buli acá gorí. Accá, edún tuáñr nombor. Ji. Thík asé? Bái, añí zetará añár video saiyó, onora to añáre sino. Toi ibá Théngháli Hatta Gastala Camp 13r bazarot. Ekkán asé, ibáttu mekanik duan asé, báiyor to uggwá platform asé, Facebook or mazé. Ro Cómsu Alom. Ro Cómsu Alom. Toi báiye beci mehénnot goré, ar ibá óilde mekanik manúic, ar ibá dhoóñr dhoóñr betari ókkolore ki goré, kúliyore bañdé. Beci hom dami. Eçé duwá lombor asé, WhatsApp nombor, onora kontak gorí aái faribá. Onoráttu zuún betari hóraf óiye, ar félai diya no foribó. Fara fara beso, kine hodún asé de hóraf betari táile besi faribá hoóde, ítararé ar besa no foribó, 1000 tiañ diyóre. Onora dui sair fañs cótor bútore, ar dhoóñr betari óile dhoóñr dam óibo, cóñço betari óile cóñço dam óibo. Ibá just 15 ampere betari de tollai ibár dam hom de. Ziín dhoóñr asé, híinor dam dhoóñr. Ar ekkána gorí baribó deri. Toi ekkána gorí baribó, thík asé. Tóile onora betari félai diya no foribó, ar bañdíle ibát asé 6 mac guarantee ó faiba. Aiyóre mazé mazé hoijja gorá no foribó, incállah, ibát asé endilla gorí ham ekkán gorí fare de, ham gorí saiyóre ibar ham gom faiyé de tollai, añí onoráre ziníccán share goríbolla saidde. Aijjar video de dur, best comedy sóiya fúne ókkolore beci cúkuriya, onora saiyó de híyanolla buliyóre. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.